Ministru Interiór hateten, Polísia Nasionál Timor-Leste la tane liman ba ema ruma. Projetu harii postu Unidade Polísia Fronteira, UPF hirak ne'e, tama ona iha prosesu tenderizasaun. Tuir planu, postu UPF hirak ne'e sei harii iha Mota-Ain, Tunubibi, Maliana, Salele, no fatin seluk tan. Vise-Ministru Interiór António Armindo hateten, iha tempu badak, kompañia bele hala'o ona servisu ba projetu postu hirak ne'e. Governu ida agora iha planu para harii ita-nia postu fronteira ne'e iha tipu rua. Ida foin daudauk dezeñu, ita enkaixa iha Orsamentu Jerál 2022, 21 ninian. Portantu, ne'e agora sai daudauk ona ba iha tender, ne'e postu neen. Agora iha ona be sena, ne'e iha be Mota-Ain, Tunubibi, Salele, Sakato, Oesilo, ho Citrana. Ne'e ba entrada prinsipál sira ne'ebé mak ita atu halo postu ba. Ne'e neen. I neen ne'e governu mak tau osan ba iha 2021 ninian. I agora daudaun fó sai ona iha tender ninian. Ita mós iha tan postu 13 uza osan COVID nian hanesan foin daudauk ne'e. Tanba ita hakarak estabelese lalais postu emerjénsia sira iha fronteira, 13 tan, para atu ne'e bele asegura ita-nia fronteira. Nia preokupa governu aumenta ona postu polísia, maibé númeru membru UPF sira seidauk sufisiente atu prenxe postu hirak ne'e. Tanba ne'e, governu iha ona planu atu halo rekrutamentu ba membrus UPF sira. Ita hanoin kona-ba ida-ne'e, tanba se rásio ne'e ita aumenta ona postu. Maka postu ne'e barak maibé ema la aumenta, ne'e problema ba ita. Portantu, ita hanoin ona ba tinan oin, maibé Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, hanesan Ministru do Interiór, mak sei deside atu aumenta ema bainhira, atu hahú rekrutamentu tinan ne'e, oin atu hahú ka, atu la hahú, i ne'e desizaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian hanesan Ministru do Interiór. Maibé husi ita, ha'u ho Komandu Jerál, ita propoin para iha rekrutamentu tinan oin. Mas desizaun hotu-hotu ne'e la'ós iha ha'u-nia liman ho Komandante Jerál nia liman, mas ne'e iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hanesan Ministru Interiór nia liman. Númeru membru UPF iha fronteira kada postu ema na'in haat to'o 16, ho distánsia kilómetru 4 to'o 20 husi postu ida ba postu seluk. Cândido Alves, Júlio de Jesus, hato'o reportajen.